Влад, у тебя перебор, здорово. У тебя. Расстояние между рыбаками не менее 5 метров. Кто с берега, с берега, кто... Sometimes I get